orang manusia, bukan kerana orang itu membunuh orang lain atau bukan kerana buat kerosakan di muka bumi, maka seolah-olah dia telah membunuh manusia semuanya. Barang siapa memelihara kehidupan seorang manusia, maka seolah-olah dia telah memelihara kehidupan manusia semuanya. Sesungguhnya rasul-rasul kami telah datang kepada mereka dengan keterangan-keterangan yang jelas, tetapi kemudian banyak di antara mereka setelah itu melampaui batas di bumi. Bahwasanya hukuman bagi orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya serta membuat kerosakan di muka bumi ialah dengan dibalas bunuh atau disalib atau dipotong tangan dan kaki mereka secara bersilang atau diasingkan daripada tempat kediamannya. Hukuman sedemikian itu adalah penghinaan bagi mereka di dunia, dan di akhirat mereka mendapat azab yang amat besar. Kecuali orang yang bertaubat sebelum kamu dapat menguasai mereka, maka ketahuilah bahwasanya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan carilah jalan untuk dekatkan diri kepadanya, serta berjuanglah pada jalan Allah. Semoga kamu beruntung. Sesungguhnya orang-orang yang kufur, sekiranya mereka memiliki segala apa yang ada di bumi dan ditambah dengan sebanyak itu lagi untuk menebus diri mereka daripada sisaan pada hari kiamat, nescaya semuanya itu tidak akan diterima dari mereka. Bagi mereka azab yang pedih. Mereka sentiasa berharap hendak keluar daripada api neraka itu, padahal mereka sekali-kali tidak akan dapat keluar daripadanya, dan akan mereka mendapat azab yang kekal. Adapun lelaki maupun perempuan yang mencuri, maka potonglah tangan mereka sebagai suatu pembalasan atas perbuatan yang mereka lakukan, dan sebagai contoh menakutkan daripada Allah. Dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Tetapi sesiapa yang bertaubat setelah dia lakukan kejahatan itu dan memperbaiki dirinya, maka sungguh Allah menerima taubatnya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tidakkah kamu mengetahui bahwasanya Allah menguasai seluruh kerajaan langit dan bumi? Dia menyiksa siapa sahaja yang dia kehendaki dan mengampuni sesiapa sahaja yang dia kehendaki. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Wahai Rasul, janganlah kamu berduka cita kerana mereka berlumba-lumba di dalam kekufuran, yaitu orang-orang yang berkata dengan lidah mereka, kami telah beriman, padahal hati mereka tidak beriman, dan juga orang-orang Yahudi yang sangat suka mendengar kebohongan dan sangat suka mendengar orang lain yang belum pernah datang menemuimu. Mereka mengubah perkataan dari makna yang sebenarnya. Mereka berkata, jika hukum seperti ini yang disampaikan kepada kamu, maka terimalah, dan jika tidak disampaikan kepada kamu, maka berwaspadalah. Barang siapa yang dikehendaki Allah untuk dibiarkan sesat, sedikit pun kamu tidak akan mampu menolak sesuatu apapun daripada Allah untuknya. Mereka itu adalah orang-orang yang sudah tidak dikehendaki Allah untuk menyucikan hati mereka. Di dunia mereka mendapat kehinaan, dan di akhirat kelak akan mendapat azab yang besar. Mereka sangat suka mendengar berita bohong dan banyak memakan dari yang haram. Jika mereka datang kepadamu, maka hukumlah mereka atau berpalinglah daripada mereka. Dan jika kamu berpaling daripada mereka, maka mereka tidak akan dapat membahayakan kamu sedikit pun. Dan jika kamu menghukum mereka, maka hukumlah antara mereka dengan adil. Sesungguhnya Allah menyukai orang yang adil. Dan bagaimana mereka meminta keputusan hukum kepadamu, padahal mereka mempunyai Taurat yang di dalamnya hukum Allah. Nanti mereka berpaling pula setelah itu. Sebenarnya mereka itu bukanlah orang yang beriman. Sesungguhnya kami telah menurunkan Taurat yang mengandungi petunjuk dan cahaya. Dengan kitab itu, Nabi-Nabi menyedar diri, menetapkan hukum bagi orang Yahudi. Demikian juga para ulama dan penita-penita mereka, kerana mereka diperintahkan memelihara dan menjalankan hukum-hukum daripada kitab Allah itu. Dan mereka pula menjadi saksi terhadap kebenarannya. Kerana itu, jangan kamu takut kepada manusia, tetapi hendaklah kamu takut padaku. Dan jangan kamu menjual ayat-ayatku dengan harga murah
Barang siapa tidak memutuskan menurut apa yang diturunkan Allah, maka mereka itulah orang yang kafir. Dan kami telah menetapkan bagi mereka di dalam Taurat itu bahawa nyawa dibalas dengan nyawa, mata dibalas dengan mata, hidung dibalas dengan hidung, telinga dibalas dengan telinga, gigi dibalas dengan gigi, dan luka-luka ada kisasnya. Tetapi barang siapa melepaskan hak membalasnya, maka itu menjadi penebus dosanya. Barang siapa yang tidak menghukum menurut apa yang diturunkan Allah, maka mereka itu orang yang zalim. Dan kami teruskan jejak langkah mereka dengan mengutus Isa putra Maryam untuk membenarkan kitab yang diturunkan sebelumnya, iaitu Taurat. Dan kami telah menurunkan Injil kepadanya yang mengandungi petunjuk dan cahaya, serta membenarkan kitab yang sebelumnya, iaitu Taurat, dan sebagai petunjuk serta pengajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Dan hendaklah pengikut Injil menghukum menurut apa yang telah diturunkan oleh Allah di dalamnya. Barang siapa yang tidak menghukum menurut apa yang diturunkan Allah, maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Dan kami telah menurunkan kitab kepadamu dengan membawa kebenaran yang membenarkan kitab suci yang diturunkan sebelumnya, dan untuk menjadi saksi terhadapnya. Maka putuskanlah hukum di antara mereka menurut apa yang diturunkan Allah. Dan jangan kamu ikuti keinginan hawa nafsu mereka dengan meninggalkan kebenaran yang datang kepadamu. Untuk setiap umat di antara kamu, kami berikan aturan dan jalan yang terang. Sekiranya Allah menghendaki, niscaya kamu dijadikannya satu umat. Tetapi Allah hendak menguji kamu terhadap kurnia yang telah disampaikannya kepadamu. Maka berlumba-lumbalah berbuat kebajikan, hanyalah kepada Allah kamu semua kembali. Lalu diberitahukannya kepadamu apa yang dahulu kamu perselisihkan. Dan hendaklah kamu memutuskan perkara antara mereka menurut apa yang diturunkan Allah. Dan janganlah kamu mengikuti keinginan mereka, dan berwaspadalah terhadap mereka. Jangan sampai mereka perdayakan kamu terhadap sebahagian apa yang telah diturunkan Allah kepada kamu. Kemudian jika kamu berpaling, maka ketahuilah bahawa Allah berkehendak menimpakan musibah kepada mereka disebabkan sebahagian dosa-dosa mereka. Dan sesungguhnya kebanyakan manusia adalah orang-orang yang fasik. Apakah hukum jahiliyah yang telah mereka kendaki? Padahal bagi orang-orang yang meyakini tidak ada siapa yang boleh membuat hukum yang lebih baik daripada Allah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan orang Yahudi dan Nasrani sebagai teman setia, kerana mereka satu sama lain saling melindungi. Barang siapa di antara kamu yang menjadikan mereka sebagai teman rapat, maka sungguh dia termasuk golongan mereka itu. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk pada orang yang zalim. Maka kamu akan melihat orang-orang yang hatinya berpenyakit mendekati mereka sambil berkata, kami takut akan ditimpa bencana. Mudah-mudahan Allah akan mendatangkan kemenangan atau suatu keputusan dari sisinya, sehingga mereka menyesal terhadap apa yang mereka rahsiakan di dalam diri mereka. Dan orang-orang yang beriman akan berkata, inikah orang yang bersumpah dengan nama Allah bersungguh-sungguh bahawasa mereka benar-benar menyertai kamu. Binasalah segala amal-amal mereka, lalu jadilah mereka orang yang rugi. Wahai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad daripada agamanya, maka kelak Allah akan mendatangkan satu kaum. Dia mencintai mereka dan mereka pula mencintainya. Dan yang bersikap lemah lembut terhadap orang-orang yang beriman, tetapi bersikap keras terhadap orang-orang kafir yang berjihad di jalan Allah, dan mereka tidak takut kepada kecelaan orang-orang yang mencela. Demikian itu adalah limpah kurnia Allah yang diberikannya kepada sesiapa yang dikehendaki. Allah Maha luas lagi Maha mengetahui. Sesungguhnya penolong kamu hanyalah Allah dan Rasulnya serta orang beriman yang mendirikan solat, menunaikan zakat serta mereka tunduk. Barang siapa yang menjadikan Allah dan Rasulnya serta orang-orang yang beriman sebagai penolongnya, maka sesungguhnya pengikut Allah itulah yang pasti akan menang. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan pemimpin kamu orang-orang yang membuat agama kamu menjadi bahan ejekan dan permainan.
yaitu di antara orang-orang yang telah diberi kitab sebelum kamu dan orang-orang kafir. Dan bertakwalah kepada Allah jika kamu benar-benar orang yang beriman. Dan apabila kamu menyeru untuk solat, mereka menjadikan solat itu sebagai bahan ejekan dan permainan. Dan demikian itu adalah kerana mereka orang yang tidak mengerti. Katakanlah, wahai ahli kitab, apakah kamu memandang kami salah? Hanya kerana kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami, serta kepada apa yang diturunkan sebelum itu. Sesungguhnya kebanyakan dari kamu adalah orang-orang yang fasik. Katakanlah, mahukah aku kabarkan kepada kamu tentang orang-orang yang lebih buruk pembalasannya di sisi Allah, yaitu orang yang dilaknat dan dimurkai Allah. Di antara mereka dijadikan kera dan babi dan penyembah taut. Mereka itulah lebih buruk tempatnya dan lebih tersesat dari jalan yang lurus. Dan apabila mereka datang kepadamu, mereka mengatakan, kami telah beriman. Padahal mereka datang kepadamu dengan kekufuran, dan mereka pergi pun demikian juga. Dan Allah lebih mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Dan kamu akan melihat kebanyakan dari mereka berlumba di dalam berbuat dosa, permusuhan dan memakan yang haram. Sesungguhnya sangat buruk apa yang mereka perbuat. Mengapa para ulama dan para pendeta mereka tidak melarang mereka mengucapkan perkataan bohong dan memakan dari yang haram? Sungguh sangatlah buruk apa yang telah mereka perbuat. Orang Yahudi berkata, tangan Allah terbelenggu. Tangan mereka lah yang dibelenggu, dan mereka dilaknat kerana apa yang mereka ucapkan itu. Padahal kedua tangannya sentiasa terbuka. Dia menafkahkan sebagaimana dia kendaki. Dan yang diturunkan kepadamu dari Tuhan kamu itu pasti akan menambah kedurhakaan dan kekufuran kebanyakan mereka. Kami timbulkan permusuhan dan kebencian antara mereka sampai hari kiamat. Setiap kali mereka nyalakan api peperangan, Allah memadamkannya. Mereka berusaha melakukan kerosakan di bumi. Allah tidak menyukai orang yang berbuat kerosakan. Sekiranya ahli kitab itu beriman dan bertakwa, nescaya kami hapuskan kesalahan-kesalahan mereka, dan mereka tentulah kami masukkan ke dalam syurga yang penuh kenikmatan. Jika mereka sungguh tegakkan Taurat, Injil dan yang diturunkan kepada mereka dari Tuhan mereka, nescaya mereka akan mendapat rezeki dari atas mereka dan bawah kaki mereka. Di antara mereka ada segolongan yang jujur, dan kebanyakan dari mereka sangat buruk apa yang mereka kerjakan. Wahai Rasul, sampaikanlah apa yang diturunkan Tuhan kamu kepadamu. Jika kamu tidak lakukan, berarti kamu tidak sampaikan amanatnya. Dan Allah memeliharamu dari manusia. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang kafir. Katakanlah, wahai ahli kitab, kamu tidak dikira beragama sedikit pun sehingga kamu menegakkan ajaran-ajaran Taurat, Injil dan apa yang diturunkan Tuhan kamu kepada kamu. Dan apa yang diturunkan Tuhan kamu kepadamu itu pasti akan membuat banyak di antara mereka lebih durhaka dan lebih ingkar. Maka janganlah kamu berputus asa terhadap orang-orang yang kafir itu. Sesungguhnya orang yang beriman, orang Yahudi, Sabi'in dan orang Nasrani, sesiapa sahaja antara mereka yang beriman kepada Allah, kepada hari akhirat dan berbuat kebajikan, maka tidak ada kebimbangan dan mereka tidak akan berduka cita. Sungguh kami telah mengambil perjanjian dari Bani Israel dan telah kami utus kepada mereka Rasul. Tetapi setiap Rasul datang kepada mereka membawa apa yang tidak sesuai dengan keinginan mereka. Sebagian mereka mendustakan dan sebagian yang lain pula mereka bunuh. Dan mereka juga menyangka bahawa tidak akan terjadi bencana apapun. Kerana itu mereka menjadi buta dan tuli. Kemudian Allah menerima taubat mereka. Setelah itu kebanyakan di antara mereka menjadi buta dan tuli semula. Dan Allah Maha melihat apa yang mereka kerjakan. Sesungguhnya telah kafirlah orang yang berkata bahawa Allah itu adalah Al-Masih putra Maryam. Padahal Al-Masih berkata, wahai Bani Israel, sembahlah Allah, Tuhan aku dan Tuhan kamu. Bahawa sesiapa persekutukan Allah,
maka Allah haramkan syurga baginya. Tempat kembalinya neraka. Tidak ada seorang penolong bagi orang zalim itu. Sesungguhnya telah kafir orang yang mengatakan bahawasanya Allah adalah salah satu daripada yang 3 Tuhan, padahal tidak ada Tuhan selain Tuhan yang Maha Esa. Jika mereka tidak berhenti dari apa yang mereka katakan itu, sudah pasti orang kafir di antara mereka ditimpa azab yang pedih. Mengapa mereka tidak mahu bertaubat pada Allah dan memohon keampunan kepadanya? Padahal Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Al-Masih putra Maryam hanyalah seorang rasul. Sebelumnya pun telah berlalu beberapa orang rasul, dan ibunya pula seorang yang berpegang kepada kebenaran. Mereka berdua juga biasa makan makanan. Perhatikanlah bagaimana kami menjelaskan ayat-ayat kepada mereka. Kemudian perhatikanlah bagaimana mereka berpaling. Katakanlah, mengapa kamu menyembah selain daripada Allah sesuatu yang tidak dapat memberi mudarat kepada kamu dan juga tidak berkuasa memberi manfaat, padahal Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Katakanlah, wahai ahli kitab, janganlah kamu berlebih-lebih dengan cara yang tidak benar dalam agama kamu, dan janganlah kamu mengikuti keinginan orang-orang yang telah tersesat sebelum ini dan menyesatkan banyak orang, dan mereka sendiri tersesat daripada jalan yang lurus. Orang-orang kafir daripada Bani Israel telah dilaknat melalui lidah Daud dan Isa putra Maryam. Yang demikian itu adalah kerana mereka mendurhaka dan selalu melampaui batas. Mereka tidak saling mencegah perbuatan mungkar yang selalu mereka perbuat. Sesungguhnya sangat buruk apa yang telah mereka lakukan. Kamu melihat banyak di antara mereka tolong-menolong dengan orang kafir. Sungguh sangat buruk apa yang mereka sediakan untuk diri mereka sendiri, yang menyebabkan kemurkaan Allah terhadap mereka, dan mereka kekal di dalam azab. Sekiranya mereka beriman kepada Allah, kepada Nabi serta yang diturunkan kepadanya, nescaya mereka tidak akan menjadikan orang musyrik itu sebagai teman setia. Tetapi kebanyakan di antara mereka adalah orang-orang yang fasik. Pasti kamu akan mendapati orang yang paling keras pemusuhannya terhadap orang yang beriman ialah orang Yahudi dan orang musyrik. Dan pasti akan kamu dapati orang yang paling dekat persahabatan dengan orang beriman ialah orang yang berkata bahawa kami ini adalah orang Nasrani. Yang demikian itu adalah kerana di antara mereka terdapat para pendeta dan para rahib, kerana mereka tidak menyombongkan diri. Sadaqallahul azim.